Ada warna biru gelap yang unik gak ya, Min? Ada nggak ya? Pasti ada dong. Color name kita spill di belakang ya. Ini dia warna biru gelap yang punya pencampuran merah gelap pekat, biru mutiara, dan sedikit gelap hitam temaram. Jadi kebayangkan hasil pennya warna biru gelap dengan efek biru mutiara yang halus di setiap lapisannya. Nama warnanya catat ya, ada MSC Mystic Blue. Gas lah, Ripin pakai warna ini biar nggak malu ajak doi jalan dulu.